Tamo khainai nwng sagardi. Tabuk khe ang cycle chalokna hinkhe ba lama. Hello bayarok, jotono lamsokpio ani YouTube channel o. Hinkhe tak chwng jogalwi ready wngjak, twmani hwnbale chwng amo bai kwnwi atharo bwla thanglainai ta tabuk chwng. Hinkhe bo khe jogal tongo, ang khe paijak ha. Omo hwnkhe wakho ang hai kaina mani si do Instagram khaimani khe khulok kwlang thangnai. Khe ang atharo bwla thangwi phunuknai ta, tini bazar din bo wngya ta hai chwng samung nang khe bank o kisa samung nang khe ba thanglainai ta. Tamo khainai nwng sagardi. Bazar thangwi dukan malok kisa mananai. Khe khina kisa lampra thosa rogani ba kisa hai koto kota manwi rok painai hai khe. Khna khna norok toma toma chwng nanai. Nai tongdi ani vlog je paya sak. Khe tei ani channel no subscribe khainai rok jotono hambai, hinkhe kwtal nugwi tongkha hinkhe subscribe khai rwbaidi. Aswk kosto wngya, subscribe khaimani aswk kosto wngya, haiya de. Nugwi chajak khe to like khaidi, share khai, kubui share bo kisa khaibai gradi. Twmani bagwi hwnmale daiti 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 ani 1K karwi rwbai gradi joto friend song. Hinkhe tei kaisa kok. WhatsApp o status rogo phano dawi share khaibai gradi ani channel, ani video no. Ready wngbaijak. Tabuk khe ang cycle chalokna hinkhe ba lama rok phunuk maya khanai ta hinkhe cycle chalogwi oro sogwi phunuk phisinai ta. Chwng twma twma nang aswk kwbang to manwi naya kisa nanai ta hinkhe twma twma phunuknai nai tongdi. Kwchangmani si kurti chumui mana si nokha megla megla tini hinkhe ba pharwi kwchang tongya de. Kisa ta khe satung kisa keha tongwi ni haba kwchangma. Twi tukumani kuni twi tukubaima se kwchangmani lwngka sing sika. Twi tungrok bai ma tukubai. Hangrai phuru le bahai khe tukuk sinai tang. Phaisde, bag rok nabai kha de. Tak thanglai sinai ta chwng. Amo phaijak he. Ta khe bank o sok phai ba. Nok bisingo habo. Bazaro thanglaiya khe ta, bazaro o jaga bank o kisa hawi thanglai sinai. Chini para ni sok phai baijak. Totoi sok hwnkhe borok malai kok rok salai ha sra sra. Tak joma rwlai khe ta. Ang bo bang joma rwlai. Ang ya ta sa. Sari wngkha ba aswk borok bang thaliya ta aswk nwng sio. Aswk kwbangma rok wngliya. Athro bwla phaimani si ta chwng nai ta nalainai hinwi aswk uansugwi phailaimani si thung si dokan bondo man se athro bwla bazar doctor dokan kaisa se khulokjak twmani bagwi hwnmale. Mangso bepari si thwi pai ma oro si alu rok nai ma tong phailai sio. O bepari thwijak ni no chwng oro jaga para dogano phaiwi si. Nantia naima tong phailai se alu rok, hwnkhe thok rok, o jaga sati khai ma thang sika para dogano no. Bazar se khulokya hinkhe ba twma le khai sinai haiya de. Samung le lwngka se nangwi se ma phailaimani hinkhe ba. Chuchu bai bo dogan malai phai ha hinkhe oro jaga phaimani bo kaisa ni phai teo hinkhe ba. Twlwk twlwk hinkhe bo kwchangjagwi nogo thang sinai. Sokomani tabuk hinkhe bazaro thangwi phirogwi akowi nogo sok phaila ha, khe hor tong tongo ta. Yakrok chang bai langmani ani hor si, hor ganda si ma sok tong phai sio. Tini ani video khe aske pai rw sinai, jotono bye bye.